Hello, nyob zoo na. Zoo siab lub sij hawm no kuv los ntsib peb sawv daws yog kuv lub npe hu Xeeb na. Ces lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus thaij mật khẩu Facebook na yom, mus hloov mật khẩu Facebook no na. Yog tias koj tsis nco koj qab koj tus mật khẩu Facebook no ces koj yuav txawm mus hloov, ua ntej tshaj plaws koj yuav mus đăng nhập rau lwm lub điện thoại lossis koj yuav mus ua quảng cáo Facebook lossis koj yuav mus đăng nhập rau qhov chaw tim no ces koj yuav nco koj lub mật khẩu Facebook thiab số điện thoại lossis Gmail tej ntawd na yom. No ces lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus hloov mật khẩu Facebook na yom. Yog tias nej cov uas tsis nco qab thiab tsis paub mus hloov no ces nej kuj them uas saib qab taws mus na. Thaum peb mus thaij mật khẩu Facebook ces peb mus li no na. Mus ntawm no, peb mus ntawm uas ob kab, peb kab tim no na, mus ntawm peb kab tim no, peb kab, nej nias peb kab no na. Tau li no no ces nej tsav nram qab no yom, tsav nram qab nias qhov cài đặt quyền riêng tư nram qab no, nias kiag qhov cài đặt quyền riêng tư na. Ua li no no ces nej nias qhov uas cài đặt ntawm no, nias qhov cài đặt ntawm no na. Tso qhov no no ces nias kiag qhov uas thông tin cá nhân ntawm no na yom. Thông tin cá nhân ua ntej tshaj plaws no mas nej mus saib nej lub uas thông tin cá nhân xwb, saib nej lub Facebook nws siv số điện thoại los siv Gmail na yom. No ces ua ntej tshaj plaws nej mus qhov thông tin cá nhân no ntej tso na. Thông tin cá nhân no. Tam sim no kuv lub no nws tab tom siv tus Gmail zoo li no yom. No ces kuv yuav mus hloov mật khẩu no ces nias li no na, nias trở lại li no ces kuv mus qhov no na, mus qhov mật khẩu và bảo mật no na. Mus qhov no na. Qhov no ces nej tso qhov nej qhov đổi mật khẩu no no. Ces nej nias qhov no na. Yog tias nej tsis nco, nej tsis nco mật khẩu no ces nej tso nias qhov bạn quên mật khẩu no. Tso ntawm no ces nej cov muaj số điện thoại no ces nej chọn mus tso số điện thoại, tab sis kuv lub no kuv tsis tso số điện thoại, kuv tso kuv tus Gmail xwb no yom. No ces kuv nias qhov li no, ces kuv nias kiag qhov tiếp tục no mus sab tod ces no ces lawv yuav gửi ib lub mã tuaj rau kuv na, ces kuv yuav mus saib tau kuv tus Gmail no ces lub sij hawm peb yuav mus saib tau Gmail na, Gmail no ces lawv gửi tin nhắn tuaj nws tsis pom txhwm tej no na yom. No ces peb yuav tsum mus saib tau peb tus Gmail na, ces nej tu li no, nej tus Gmail ces yog lub no, nco qab ntsoov mus saib lub no na, lub no yog lub Gmail na. Lub Gmail no ces kuv yuav mus nrhiav lub Gmail ntawd no na. No ces nej pom kuv tus, yog tias nej lub tsis pom no yom, yog tias nej lub, nej mus nej tus Gmail nws tsis pom lub mã no tuaj no ces nej ib nyuag plhws li no kom xam qhov no nws ntsis, lub vooj no nws ntsis ib lwm li no na, lub vooj no nws ntsis ib lwm li no ces nws thiaj pom. Nej thiaj, nej plhws li no, nws ntsis ib lwm no ces nej thiaj pom nyob no na. No ces kuv sau lub mã no tso tau ne yom. 153754 no na. Sau rau no, sau rau no 153754 li no na. Ces nias qhov tiếp tục no. Tau li no ces tam sim tso qhov no ne, kuv sau kuv tus mật khẩu mới ces kuv sau rau no na. Ces nej sau tas no ces nej nias qhov tiếp no xwb yeej tau los, nias qhov tiếp no yeej tau los. Li no ces nej thay tau mật khẩu thành công na yom. Ces kuv twb coj peb los thay mật khẩu Facebook tas na yom. Yog tias nej leej twg pom tau tias zoo no ces ho pab chia sẻ tej ntawd thiab na, ho pab chia sẻ thiab ho xa rau nej cov phooj ywg, yog tias lawv cov tsis paub mus thay mật khẩu tej ntawd no ces nej ho pab chia sẻ rau lawv tau pom thiab tau saib yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv nyob ntawm peb chaw qhia kev kawm mus khoom xav online yom. Yog tias nej cov niam tsev txiv tsev leej twg xav kawm kev mus khoom xav online, tsis paub chạy quảng cáo Facebook, tsis paub ua marketing tej ntawd, xa khoom mus rau txhua qhov txhia chaw no ces nej có thể liên hệ rau kuv lossis sau ntawv comment rau kuv na yom. Yog tias leej twg xav kawm kev mus khoom tej ntawd no ces có thể hu tau rau kuv na. Kuv no ces kuv lub số điện thoại hu tias 0889514467 na yom. Yog tias koj xav kawm kev mus khoom tej ntawd ces hu tau rau kuv tus xov tooj na. Es zoo siab peb los sib ntsib li ntawd. Yog leej twg pom tau tias kuv zaj video zoo no ces nej ho pab nias theo dõi tej ntawd, pab chia sẻ tej ntawd thiab. Ua tsaug ntau rau peb sawv daws.